nyias lub xwb thiaj li haum na. Kuv sam ces tham li rau nej cov xav phiaj sawv ntxov, tsis tau yawm txiv tuaj pem, txiv Mos Phauj, yog txiv dab laug ntxhais Xeev Txwj. Ua li yuav noog nej thiab, tsam no deb los sab nej sab wb thiab. Peb kuj yog neej tsa neej li thiab, nej ho, wb xav hais tias yog nej tsis xav li cas no ces nej yeem tias txi txiv tsuag tsuag tuaj los tawm faj tuaj los txi txiv xwb los. Tab sis rau nej cov poj txij tias peb tsev txwj laug koj txi txi no, peb ua neeb tshiab nej tsis mloog, peb twb nqis neeb tam sim no ho. Cov poj txij ho txhob mus qhov pem os, noj mov, ua tseem yuav tseem tsis tau xij quas yuav lawm. Tib neeg, yog li ntawd mas hais rau nej cov, tab sis mas no peb yog neeb tshiab xwb ces txawm tias zoo li cas los nej yeej los hais ntawd rau xwb na. Es ib ntsis ces mam li txiv neeb nqis lawm ces tas li ntawd xwb. Kam no ces peb ho muaj cawv na, txiv tuaj pem, txiv Mos Phauj. Ces tej plaub tug ua ke ces txiv Xeev Txwj mas nws ua nws ib zaj na. Txhob tu siab Xeev Txwj na. Peb teev toj ces peb ib zaj no thob kiag, thob tus na. No ces nej cov xav phiaj sawv ntxov na mog, sawv tshaj nej lawm na mog. Rau nej ob tug txiv Coj Xais, txiv Coj Xais Vam Tuam los txiv Coj Xais Lub Paj na, rau nej cov xav pab tib tsoom cov sawv tshaj nej lawm na mog. Ces lus sam no rau koj, luag hais tias yeeb vim txhia niaj txhia xyoo ces zoo lub niaj lub xyoo, tab sis xyoo no yog phem lub niaj tsis lub xyoo, kuv cua tuaj ces cua thiaj li tshuab. Tej nplooj xyoob nplooj ntoo txeeb tias xeem nplooj nqua es koj tij laug thiaj nyob tsis txhij los nyob tsis txhua na. Tau mis txiv Mos Phauj kuj hais tias yeeb vim xyoo no tsis lub niaj phem lub xyoo, koj me nyuam cawm txiv dab laug neb ces yeej yog nkauj nkoos txiv laug nus no lub mis ncauj yog npab. Yeeb vim koj yog ib leeg xaiv tsis txom lub tis yaj tis tshuab, koj thiaj tuav tsis nyog lub tshuab, koj txiv Mos Phauj thiaj tau tham koj me nyuam cawm txiv dab laug. Lub mis txawj rooj mus ua Hmoob poj Hmoob yawm ib leeg zoo nyab. Koj me nyuam nyab cawm txiv dab laug, luag hais tias koj me yawm yij neb ces yeej yog me yawm yij txiv dab laug, peb yeej yog noj sib hlub haus sib ce noj tus qab hau. Peb yeej yog me yawm yij thiab dab laug, peb yeej noj sib ce haus sib faib, peb noj tus tes tus thaib. Zoo li koj txiv yawm cuav ntxhais, zoo li peb cov Hmoob na, koj txiv yawm cuav nws tus mus ntxhais Paj Koj Lias tej mus hnab los, koj tus koj tub koj tub lias tej mus hnab roob, neb muab neb ntxhais neb tub cej yuam tuaj saum lub rooj tos los rooj tshoob. Txiv yawm cuav, koj txiv yawm cuav pem xyav swv luag hais tias neb ces zoo tam li ntua, ntoo ces yog lawm ib txhij, xyoob yog lawm ib tug, koj yog koj tij laug ib leeg zoo kwv, koj tij laug koj ib leeg zoo tij. Zaum no koj tij laug qab qaug tiv yeeb los lawm thiaj yuav vam koj tuaj txheej koj tij laug txoj kev iab rau koj tij laug tau keeb mus thawj thiab tuaj txheej koj tij laug txoj kev kwv rau koj tij laug tau thwj. Yuav vam koj tuaj txheej kom cuaj pluag sib luag, cuaj pluag sib luag los yuav vam koj tuaj nrog ntsuas na. Hais tias koj tij laug qab qaug tiv yeeb los lawm, cuaj pluag tsis sib ntes los yuav vam koj txiv tuam pem xyav swv tuaj txheej kom cuaj pluag sib ntes na mog. Koj me txiv, koj nyaj cawm txiv dab laug neb ces noj lub mis ncauj yog pab, koj me nyaj cawm txiv dab laug qab qaug tiv yeeb los lawm. Koj me nyaj cawm txiv dab laug hais lus ntseeg tseg tias kom Nyob nyob muaj koj nyob tias txiv kab tau li yeej los lawm no kom lawv li mus txog xub kab kuv vam koj tuaj koj tau li tias txiv dab laug txoj xov. Koj me nyuam tias txiv dab laug hnub no nyob tim no saum yaj ceeb kab tau li yeej los lawm. Peb coj mus nram ntej ntxov koj yog nyuam nyuam phauj peb yeej noj lub mis lub yag tes. Hnub no koj tau nyob tias txiv dab laug kab tau li yeej los lawm, koj me nyuam tias txiv dab laug thiaj yuav tuaj vam tsis xov vam yuav vam kom koj tau tuaj lawv li liag koj txoj xub ceg tuaj koj me nyuam tias txiv dab laug txoj xov mus tus. Koj me muam phauj yuav vam koj tuaj txheeb koj me nyuam tias txiv dab laug li me tswj ntawd tsis ua luaj tuaj tau los tseem ua luaj lwj tuaj txheeb nws txoj kev iab rau mus thawj thiab txheeb nws txoj kev twb rau mus thawj thiab. Yuav vam koj sib ntuj ntev tuaj txheeb koj me nyuam tias txiv dab yawm yij nyob tsis tau saum yaj nws thiaj qab tau li yeej los lawm yuav vam koj tuaj txheeb koj me yawm yij txoj kev iab rau mus tau kev mus thawj thiab tuaj txheeb nws txoj me kev twb rau mus thawj thiab txheeb li zoo koj los zaum li ntsoov koj tom txaj. Yuav vam koj los txheeb koj me yawm yij nws txoj, nws tau maj rau nws tau hnav rau npog rau ntua. Tias txiv dab laug, koj me yawm txiv yawm yau, vam kuv xov vam hnub no yuav vam koj txiv yawm cov ntxhais tuaj txheeb koj txiv yawm cuav nws txoj kev iab rau nws tau kev mus thawj thiab txheeb txoj kev twb rau mus thawj thiab. Yuav vam koj sib ntuj ntev tuaj txheeb kom tub koj sib ntuj ntev tuaj sib. Neeg ces kawg li no xwb, ces neeg cov tsawv. Ces sawv daws tos na ib leeg mam li tseev yuav tias peb ua tsis txhij tsis txhua los nej cia li tso ces poob na. Ib tuaj pes xyov swm mog, tej hnub tsis muaj pes tsawg lub caij, ib hmos tsis muaj pes tsawg lub nyoog. Ua li hnub no wb tau nkawj ces nkawj tau daiv yog daiv na mog. Txiv coj xais, kuv ntaus nab tawm lawm los dab los no ne. Txiv tuag pes lauj, ib hnub tsis muaj tsawg lub caij, ib hmos tsis muaj tsawg lub nyoog lauj, muaj hnub nqi li hab nrog koj txais li tawv los mog. Nej ob tug txiaj laj tub npam phua, nej hais tias kuv yog txiv tuam pem xov swm tab sis tej kwv tej tij los twb coob pem toj nram hav, ua li kuv yog tiag. Wb tsis hnov koj li, tib nyuag hais kom nrov, tso roj kom nrov me ntsis seb. Kuv hais tias los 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 thiab no yom. Pauv seb. Kuv hais li no rau nej ob tug txiaj laj tub npam phua, xws li nej hais tias kuv yog txiv tuam pem xov swm, kuv hais rau nej tsoom kwv tsoom tij coob coob pem toj nram hav hnub no, tij laug tag los lawm. Ib ntsis ne, ho muaj tus txheeb tus kuv thiab. Kuv ho tuaj nyob qhov no, uas tus tseem ib ntsis tias ho ib tug txheeb tshaj kuv thiab no, neb kuv nrog kuv kav los neb yuav hais cas xwb. Koj txiv tuam pem leej txheeb kwv los mog. Nej yeej yog kwv yog tij, ces hnub no koj yeej yog tus txheeb na, yog li no thiaj vam koj los nyob lub tswv txwv los txheeb nws txoj kev khwv no mog, es koj yeej meem txheeb. Yog hais tias tseem muaj ib tug kwv tug tij txheeb tshaj koj ces koj ntxuav tau nce tsag xwb, tsis tau ua txoj hauj lwm, yeej vim tsis muaj koj thiaj tau tuaj ua koj tij laug txoj hauj lwm.